siang Bapak Ibu semuanya. Goedemiddag gedaan. Senang Zusters sekali allemaal. kita bisa bertemu di sini Ik ben blij dat we hier kunnen zien elkaar. dan kita mau mulai ibadah. We willen de dienst beginnen. Selamat datang Welkom. di Lighthouse Christian Centrum. Welkom in Lighthouse Christencentrum. Mari kita bangkit berdiri Laten we op gaan staan. dan kita bisa beri salam kiri kanan. Geef elkaar de hand, links en rechts. Saya senang Anda datang tempat ini. Godzijdank dat jullie hier kunnen komen. Haleluya. Halleluja. Mari kita mulai dengan doa. Laten we openen in gebed. Bapak, ucap syukur buat siang hari ini. Heer, wij danken u voor deze middag. Kau hadir tempat ini ya Bapak. Dat u aanwezig zult zijn in deze Kami plek. mau memuji namamu Tuhan. We willen uw naam prijzen. Kau bersorak-sorai We Tuhan. willen het uitroepen. Karena Kau baik. Omdat u goed Kau bent. orang yang luar biasa U bent Tuhan. buitengewoon. Dan kami tahu hari ini Kau akan bekerja tengah-tengah kami ya Bapak. Wij weten vandaag bent u in ons midden, werkt u in Karena ons itu midden. kami buka hati kami Tuhan. Open onze harten. Biar Engkau melawat kami. Dat wij u kunnen dienen, Vader. Di dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Kita beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Goedemiddag allemaal. Gisteren was wintertijd. We zijn nu beginnen zomertijd, maar dit is de tijd van God. Amen. De tijd van God. Maar niet dat wintertijd, zomertijd, dit is de tijd van God. Vandaag wil hij hem groot maken. Halleluja. What are you turning to wine?
kiezen. En hij is hier, amen. Hij kneedt ons. Hij leidt ons. Hij is bij ons, altijd. Iedere dag, breng uw handen.
Selamat datang Bapak Ibu semua. Welkom broers en zusters. Iya, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, Voordat we het woord van God zullen vernemen, ya kita akan berdoa bersama-sama zullen we samen bidden buat Printin ya, voor het kinderen. dan buat anak-anak tempat ini. Ya, mari kita berdoa. Laten we voor hen bidden. Tuhan Yesus, Heer Jezus, kami berdoa buat anak-anak. wij bidden voor uw kinderen. Tuhan, Engkau berkati anak-anak.
U zegent hen. Engkau mengasihi anak-anak. U houdt van hen. Kami minta mereka mengalami firman-Mu. Dat ze uw woord zullen ontvangen. Persiapkan hati mereka Maak hun harten untuk gereed. mengerti firman-Mu. Dat ze uw woord mogen Untuk begrijpen. dikuatkan hari ini. Zodat hun mag Dan sterken. dipersiapkan untuk generasi yang radikal buat Dat ze Engkau. geen mogen zijn voor deze radicale generatie. Terima kasih Bapak. Dank u Heer. Berkati Tuhan kebaktian anak-anak Zegen hun dienst. dalam nama In Yesus. Jezus' naam. Amin. Amen. Tuhan berkati. God zegen. Persilakan anak-anak atau printing yang untuk meninggalkan ruangan. Oke, sekarang De kita kinderen gaan naar de andere ruimte. mulai. Saya akan sharing sesuatu hari ini. Ik wil vandaag met jullie iets delen. Ya, sebelum saya mulai, Voordat ik begin, saya bersuka cita sekali ben ik heel blij kalau hari ini bisa hadir di kebaktian dat Maastricht. ik hier vandaag mag zijn in Maastricht. Sejak seingat saya terakhir datang itu waktu kita acara Natal, betul? Volgens mij is de laatste keer dat hier was met kerst. Iya, jadi sekarang minggu sejak kebaktian mulai dalam bahasa Indonesia, saya pertama kali hadir di tempat ini. Dus toen ik van Indonesië kwam, is de eerste keer dat ik weer hier kom. Iya, jadi saya bersyukur bisa ada di tempat ini. Ik ben dankbaar dat ik hier kan zijn op deze plek. Iya, bagi saudara bapak ibu yang tidak mengenal saya, Voor degenen die wij misschien niet kennen, ya mungkin semua orang kenal pasti Pak Pendeta Asien je ya. kent zeker wel Pastor Asjen. Dan saya ini istrinya. Ik ben zijn echtgenote. Dan nama saya Yuliana. Mijn naam is Juliana. Oke, jadi ya kalau mau kenal lebih lanjut nanti kita bisa bicara sesudah kebaktian. Dus na de dienst kunnen we daar beter kennis maken. Oke, hari ini saya diberi kesempatan untuk sharing sesuatu. En vandaag is bij de kans gegeven om iets te delen met jullie. Ya, nama judul yang saya ingin bagikan itu tentang relationship dalam kehidupan De kita. titel daarvan is Relatie in het leven van ons. Ya, dan seperti kita tahu bahwa hubungan itu sangat penting. Relatie is heel belangrijk. Ya, jadi firman Tuhan di Alkitab sebenarnya semua itu menjelaskan tentang relasi. In het woord van God staat heel veel dingen over de relatie. Karena itu Tuhan itu memberikan kebutuhan, memberikan perintah utama itu pertama kita tahu bahwa perintah yang terbesar supaya kita mengasihi Tuhan dengan segenap hati kita. Het grootste gebod dat God is gegeven is dat we Hem moeten liefhebben met alles wat wij hebben. In ons hart. Ya, dengan segenap jiwa kita, dengan segenap akal budi kita. Alleen met heel onze ziel, met heel ons verstand, met alles wat we hebben. Juga dengan segenap kekuatan kita. Met ook met al onze kracht. Itu yang pertama yang Tuhan berikan kepada Dat is het kita. eerste wat Hij ons heeft Supaya kita gegeven. mengasihi Tuhan dengan segenap hati, segenap kekuatan Dat wij kita Hem semuanya. met kracht enzovoort Hem zullen liefhebben. Tapi ada perintah kedua yang Tuhan berikan. Er is een tweede bevel die Hij ons gegeven Yang heeft. itu Tuhan ingin supaya kita mengasihi sesama kita seperti kita mengasihi diri kita sendiri. Het tweede gebod is dat we naasten liefhebben zoals we naast ons liefhebben. Dan firman Tuhan berkata bahwa itu perintah yang terutama, yang pertama ya, yaitu tentang hubungan. Het woord van God zegt dat is het eerste, belangrijkste, dat gebod. Sesudah mengasihi Allah, yang kedua mengasihi manusia. Dus het eerste is heb je God lief en het tweede heb je naaste lief. Jadi artinya hubungan itu sangat penting. Dus uiteindelijk, relatie is heel belangrijk. Jadi hubungan kita terhadap Tuhan dan juga hubungan kita dengan sesama kita. Een relatie met God en een relatie met je naaste. Jadi sebenarnya di firman Tuhan itu hampir seluruhnya kita melihat bahwa hubungan itu sangat penting di mata Allah. Dus we zien het woord van God, de relatie is heel belangrijk in het woord van God. Tetapi hubungan itu harus balance. Maar dat moet een balans zijn in Yaitu die hubungan relatie. terhadap Allah dan hubungan sama manusia. Dus een balans tussen je relatie met de Heer en met je naaste. Kenapa seperti itu? Waarom is dat zo? Karena mari kita sama-sama melihat di dalam Laten we samen lezen in bisa nggak ya? Oke. Good. Kita baca di dalam Kejadian 2 ayat 18 ya. Di sini berkata, Tuhan Allah berfirman, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja.
Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Degene in de 2 vers 18 staat. Ook had de Heer God gesproken. Het is niet goed dat mensen alleen zijn. Ik zal hem een hulp maken die als tegen hem over hen zijn. Ya, jadi di sini menyatakan bahwa Tuhan itu menciptakan itu manusia yang memang tidak bisa hidup sendiri. Er wordt gezegd dat God zegt dat het schepsel kan niet alleen leven. Tapi Tuhan menciptakan kita menjadi manusia yang berrelasi. God heeft ons geschapen als een schepsel die een relatie heeft. Dan Tuhan ingin supaya kita punya hubungan. De Heer wil dat wij een relatie hebben. Karena dan hubungan di sini katakan bahwa penolong atau hubungan yang sepadan. Dus die relatie moet een hulp zijn of een. Jadi hubungan di sini bukan hanya dimaksudkan dengan hubungan suami istri. Het is niet alleen maar relatie tussen man en vrouw. Tetapi setiap kita diciptakan bahwa kita adalah manusia sosial. Maar ieder mens is geschapen om sociaal te zijn. Jadi kita akan bergerak maju itu karena kita punya hubungan. Dus wij hebben een relatie. Karena hubungan itu adalah network buat kehidupan kita. Dus een netwerk voor het leven is dat, de relatie. Kalau kita ingin maju atau ingin untuk maju atau naik ke atas dalam hidup kita, Als we vooruit willen gaan of zelfs naar boven, kita perlu relasi yang membuka pintu dan memberikan informasi-informasi dalam hidup hebben we kita. een relatie nodig die deur opent, die ons kans geeft. Jadi semua apa yang kita miliki, baik itu talenta, karunia, atau potensial, Alles wat we hebben, onze talenten, itu akan sia-sia kalau kita berjalan sendiri atau tanpa relasi. zal waardeloos zijn als we geen relatie hebben of we alleen lopen. Contohnya yang gampang, apa Eenvoudig namanya? voorbeeld Ya, contohnya kalau mic ya, is de microfoon. ya sekarang ini contohnya ya. Dus de microfoon is een kabel. Ya, ini kan ada kabelnya ya. Die heeft een kabel. Dus Nah kalau sekarang kita mic itu nggak ada kabelnya. deze is geen draadloze. Ya, tapi ini pakai apa namanya? Pakai frekuensi ya. Pakai Deze frekuensi. microfoon gebruikt een frequentie. Jadi kalau mic nggak ada frekuensi atau mic nggak ada kabel, Dus als deze microfoon geen frequentie heeft of deze microfoon geen kabel, itu maka mic itu nggak ada artinya atau dan tidak heeft berfungsi. deze microfoon geen functie of geen betekenis. Jadi demikian juga dengan hidup kita kalau kita tidak punya relasi, Zoals ook in ons leven, als wij geen relatie hebben, dan kita tidak akan berfungsi dengan optimal. dan zullen wij niet optimaal functioneren. Karena itu kita perlu sekali komunitas. Dus we hebben de gemeenschap echt nodig. Ya karena komunitas itu, karena relasi itu memberikan impact buat hidup kita. Want een relatie geeft een impact in ons leven. Ya, yang kita lihat di dalam slide berikutnya, Zullen we kijken in de volgende dia. kita lihat bahwa di mana kita lihat di sini di firman Tuhan itu menceritakan tentang seorang yang lumpuh. Vertelt het woord van God ons over een gehandicapte man. Dia tidak bisa datang kepada Yesus Hij kan niet naar Jezus komen, karena dia sakit. omdat hij ziek is. Karena dia sakit dan dia lumpuh, jadi tidak bisa menghampiri Yesus. Hij is ziek en verlamd, hij kan niet bij Jezus komen. Dan ketika itu Yesus itu dikerumuni orang banyak. Dus bij Jezus waren heel veel mensen die om hem heen waren. Dan pasti kalau orang lumpuh tidak mungkin bisa berjalan masuk di tengah-tengah orang Dus het banyak. was heel moeilijk om bij hem te kunnen komen. Tetapi kita lihat di sini orang lumpuh ini punya teman, 4 teman. Deze verlamde meneer die heeft 4 vrienden. Nah, 4 teman itu yang membantu dia untuk bisa bertemu dengan Yesus. Deze 4 vrienden helpen Jezus helpen die meneer om bij Jezus te kunnen komen. Jadi pasti dalam hidup kita ada hal-hal yang bisa terjadi dalam hidup kita. Dus het is zeker dat er dingen zullen gebeuren in ons leven. Mungkin kita bisa merasa lemah. Dat we ons zwak zullen voelen. Ada di saat-saat situasi di mana kita mengalami kayak mengalami tidak punya semangat, tidak punya kekuatan. Dat wij geen levenslusten meer hebben. Dat we Kita bezorgd seperti zijn. orang lumpuh dan terbatas. Dat we dus zeg maar verlamd zijn en begrensd. Atau mungkin ada dalam area-area hidup kita yang kita itu lemah atau kita butuh dukungan. Dus we zijn zwak, we hebben wel hulp nodig. Kita punya batasan-batasan. We zijn begrensd. Tetapi lewat relasi, Maar via relatie, seperti yang digambarkan di dalam orang lumpuh yang diangkat oleh 4 orang temannya, wat gebeurt wordt door die verlamde die wordt
gedragen door die 4 vrienden. Dan akhirnya apa yang terjadi? Orang lumpuh ini mengalami kesembuhan. Wat er gebeurt uiteindelijk, deze verlamde wordt genezen. Jadi seringkali juga bisa juga dalam hidup kita punya mimpi atau punya tujuan yang kita sendiri tidak bisa capai. Dus misschien hebben we in ons leven een doel of een droom dat we niet kunnen bereiken. Dan juga kita ingin bertumbuh, tapi kita tidak selalu kuat untuk bisa bertumbuh We sendiri. willen groeien, maar we kunnen niet verder komen. Karena itu Tuhan Yesus mengajarkan dalam firman-Nya untuk kita perlu punya hubungan. Dus daarom heeft de Heer Jezus ons geleerd om een relatie te hebben. Dan hubungan itu sangat penting dan menentukan dengan siapa kita berhubungan. Het is heel belangrijk met wie we een relatie hebben. Yang ayat berikutnya kita lihat di sini. In de volgende vers staat. Di dalam 1 Korintus 15 ayat 33. Di sini berkata, janganlah kamu sesat. Pergaulan yang buruk merusakkan kebiasaan yang baik. 1 Korintiërs 15 vers 33 staat. Maar laat u niets wijsmaken, slechte vrienden bederven goede zeden. Dan firman Tuhan ini mengajar kita hubungan dalam hidup itu penting. Dus het woord van God leert ons dat de relatie heel belangrijk is. Tapi itu sangat penting dengan siapa kita En berhubungan. het is ook belangrijk met wie je relatie Firman hebt. Tuhan mengajar bahwa jangan kita sesat. Jadi kalau pergaulan buruk bisa merusak yang baik. Dus het woord van God zegt, laat je niets wijsmaken als je een goede relatie wil hebben. Karena itu kita perlu belajar dengan siapa kita Dan berteman. moeten we dat leren met wie we willen omgaan. Dan kita perlu juga mengetahui seberapa jauh kita membuka hidup kita sehingga orang bisa masuk dalam hidup kita. Dus we moeten ook weten hoe ver we ons willen openen voor die relatie met die. Karena hubungan itu saling mempengaruhi. Want het is heeft heel veel invloed. Saya ingat sekali waktu saya itu masih mahasiswa. Ik weet nog dat ik toen ik nog student was. Ya, kadang-kadang saya orangnya itu bukan orang yang senang belajar terus gitu ya. Ik was iemand die heel veel leerde. Dan saya pernah mengalami di mana tuh, aduh malas sekali belajar. Apalagi kalau winter udah gelap semua. Als het winter is, is het heel donker om te Terus saya malas sekali kalau bangun terus di itu mesti mesti belajar, mesti ke college, ke kuliah ya. college. Dus ik moest vroeg opstaan en naar college gaan. Tapi saya itu punya beberapa teman Ik heb een paar vrienden yang rajin sekali. die heel vlijtig waren. Jadi kalau pagi-pagi udah bangun dan juga untuk pergi ke kuliah. Ze maakten me vroeg wakker en Terus abis sesudah pulang kuliah mereka langsung ke library, ke perpustakaan. ze gingen naar de bibliotheek. Terus langsung mereka tuh belajar. Ze gingen meteen leren. Iya, terus jadi karena saya punya teman-teman seperti itu, Ik had zulke vrienden dus. jadi terus otomatis saya jadi terpengaruh. Dus automatisch was ik ook beïnvloed. Jadi saya ikut mereka. Dus ik ging met hun Karena mee. saya tahu saya orang yang malas Ik was een lui persoon. dan saya suka suka nggak disiplin. Ya. Ik had geen discipline. Saya sengaja cari orang-orang yang Dus teman-teman met saya rajin. opzet zocht iemand die wel vlijtig was. Akhirnya gara-gara itu saya jadinya jadi saya belajar dengan mereka. Dus door hen heb ik toch kunnen leren. Demikian juga kalau kita itu malas berdoa, Dus als we lui zijn om te bidden, malas baca firman, het woord van God lezen, bertemanlah dengan orang-orang yang suka berdoa. dan moeten we vrienden zoeken die wel Dan bidden. otomatis kita itu jadi ikut berdoa. Automatisch gaan we ook mee Jadi bidden. karena itu penting sekali kita itu memilih teman yang benar, membangun hubungan yang benar. Goede vrienden hebben die ons opbouwen. Ya, firman Tuhan mengajarkan kepada kita Het woord van God leert ons ook. di dalam Amsal 17 ayat 17. In Spreuken 17 vers 17. Oh, saya belum terjemahin ke ini salah tuh saya. Oke. Mungkin langsung bahasa itu aja Kak. Benar nggak ya? Salah ya, saya salah bahasa Inggrisnya. A friend's love at all time and a brother is born for a life of adversity. Dus een vriend heeft je lief in alle tijden, maar een broer is geboren in tijd van tegenslag. Ya, di sini mengatakan firman Tuhan sangat sekali jelas. Het is heel duidelijk wat hier staat. Bahwa teman itu dilahirkan di setiap saat. Dus dat een vriend altijd is geboren. Tapi seorang brother atau seorang saudara, Maar een broeder, dan akan lahir di tengah-tengah kesulitan. zal bij ons zijn in de tijden van moeilijkheden. Jadi hubungan itu dibangun benar-benar kalau kita itu
di dalam kesulitan, di dalam juga di dalam segala keadaan kita itu bisa membangun hubungan. Dus deze relatie wordt opgebouwd als we moeilijkheden hebben. Tapi yang benar-benar saudara itu yaitu orang-orang yang ada bersama dengan kita di saat kita kesusahan. Dus zulke mensen zijn dan echt bij ons in de moeilijke tijden. Karena itu firman Tuhan mengajarkan kita, saya akan menjelaskan dengan cepat, ada lingkaran-lingkaran dalam kehidupan. Er is een omgeving in ons leven. Ja. Ik zal een Kita lihat. illustratie geven. Jadi pertama kita lihat bahwa kalau kita membangun hubungan itu nggak langsung jadi intim. Als we een relatie hebben met iemand is het niet rechtstreeks intiem. Semua dibangun dengan introduction, We pengantaran. hebben eerst een inleiding nodig. Jadi pertama nanya, hai Edi, siapa namamu? Ya kan? Dus, hallo, Pekerjaannya apa? waar werk je? Wie ben je? Berapa anak kamu? Hoeveel kinderen heb je? Dan itu namanya baru introduction. Dat is een introductie. Dan kalau bahasa Indonesia itu basa-basi gitu ya. Dus is ja, hoe zeg je dat? Dan Kleine itu praatjes. cara gimana kita membangun hubungan. Dus dat zo bouwen we een relatie op. Tetapi hubungan itu kalau cuma sampai di permukaan itu tidak akan berlangsung dengan lama. Dus, maar deze relatie zal niet lang duren. Atau tidak bisa dekat dengan bisa mengenal kita dengan baik. Dan zal je niet echt goed kennis maken met elkaar. Karena itu kalau kita sudah berkenalan dengan orang, sudah introduction dengan orang, Dus we hebben al een introductie gehad met yang iemand. gitu, yang circle berikutnya De volgende cirkel zeg kita maar. lihat, wow, kita bisa berbahasa basi dengan semua orang. Je kunt zo kleine praatjes houden met iemand. Tetapi kalau kita lihat lingkaran kedua, En de tweede cirkel. itu lingkaran kita mulai perkenalan. Leren elkaar echt goed kennen. Dan lingkaran ini masih besar, tapi lebih kecil daripada introduction. Het is groot, maar toch krijg je een van de introductie. Jadi di sini introduction itu di mana kita habis introduction kita berkenalan mungkin misalnya, oh Edi saya mau kenal kamu lebih baik lagi, kamu dan sekeluarga kamu. Dus na de introductie kom je bij de ontmoeting of kennismaking, dan wil je meer van elkaar weten. Dan akhirnya apa? Ya saya mulai berkunjung ke rumah Edi, ya. Uiteindelijk komen we bij bezoek, Dan kita makan-makan bersama. gaan we samen eten, Dan kita mulai mengenal lebih lanjut lagi. leren elkaar beter kennen. Seperti contohnya Zacchaeus dikunjungi oleh Tuhan Yesus. Dus zoals bijvoorbeeld Zacchaeus, die werd bezocht door Jezus. Pertama Tuhan Yesus Zacchaeus hanya tahu, oh Tuhan Yesus itu Allah yang hidup atau dia itu yang bisa menyembuhkan orang yang mengasihi. Zacchaeus tidak Tahu. Zacchaeus wist dat Jezus iemand was die iemand kon genezen en zo. Tapi dia tidak tahu siapa, tidak berkenalan langsung dengan Maar we Yesus. hadden niet rechtstreeks kennis met hem gemaakt. Tapi ketika Yesus datang ke rumah Zacchaeus En toen Jezus bij het huis van de Zacchaeus dan kwam, Yesus makan dengan Zacchaeus, ging samen gaan eten. dia tahu bahwa Yesus itu orang yang benar-benar mengasihi dia. We zijn echt dat Jezus iemand was die hem echt lief had. Karena apa? Semua orang tidak mau bicara dengan dia, tapi Yesus mau datang ke rumah Want dia. niet iedereen wilde met Zacchaeus een relatie hebben, maar Jezus kwam bij hem. Dan di sini Zacchaeus mulai tahu bahwa Yesus itu siapa orang sebenarnya, bukan hanya dia dengar. Op dat moment wist hij echt wie Jezus was. En dat niet alleen maar van horen zeggen. Jadi untuk kita bisa membangun hubungan lebih dalam lagi, Dus om een relatie nog dieper te kunnen jadi kita ontwikkelen, harus dari introduction pindah ke kenalan. moeten we verhuizen naar vriendschap. Ja. Ya, terus sesudah Nee, naar ontmoeting, ja. ya, sesudah perkenalan, kita akan masuk yang lebih deep lagi. En dan gaan we naar de volgende, nog dieper. Ya, dan itu yaitu dengan En persahabatan. dat is vriendschap. Ya, persahabatan jadi artinya bahwa hubungan itu makin intim dari waktu ke waktu, dari hubungan yang dibangun terus. Dus die relatie is dus dieper en dieper, meer intiemer. Ya, dan akhirnya contohnya juga kita punya teman baik. Uiteindelijk hebben we ook een goede vriend. Dan kita lihat lingkaran itu akan makin kecil. En deze kring wordt steeds kleiner. Dan akhirnya yang intim itu pasti lingkarannya makin kecil lagi. En nog kleiner is de volgende, en dat is... Ya, jadi kita lihat bahwa kita harus mengenal siapa orang di dalam lingkaran hidup kita. We moeten weten wie anderen zijn die in ons midden is. Ya, ya kan? Jadi contohnya, jadi karena itu penting sekali kita membangun hubungan.
Het is heel belangrijk om een relatie op te bouwen. Dan kita itu bangun dari dengan waktu dan juga dengan menyediakan waktu dan juga dengan dan mengenal satu dengan yang lain. Dus we moeten daar tijd aan besteden en elkaar goed kunnen leren kennen. Dan tidak mungkin membangun hubungan itu langsung dari perkenalan langsung intimacy, nggak mungkin ya. Van de inleiding dan meteen naar beste vriendschap of vriendschap. Demikian juga kalau saya cerita tentang hidup saya Als ik over mijn leven atau vertel, yang personal, mijn persoonlijk leven, tidak akan mungkin saya cerita baru kenalan saya udah cerita seluruh masalah saya. dus dan denk ik, bij de eerste moet ik al meteen over mijn persoonlijke problemen vertellen. Nah, kita harus mengerti bagaimana kita membangun hubungan dengan kita memilih teman kita. We moeten weten hoe de relatie op te bouwen en om de vrienden te kiezen. Dengan cara kita mengambil waktu dan membangun hubungan. Dus we moeten tijd nemen en een relatie opbouwen. Ya, sekarang seperti Yesus, contohnya Yesus punya 70 murid, Dus bijvoorbeeld, Jezus heeft 70 discipelen, tetapi yang teman yang baik dengan dia, yang punya hubungan dengan dia, maar de vrienden die een hele goede relatie met hem hebben, dari 70 itu cuma 12. van die 70 zijn er alleen maar 12. Nah, dari 12 temannya, dari 12 murid-murid Yesus, Van die 12 discipelen weer, dan Yesus tuh punya 3 murid yang paling dekat dengan dia, heeft hij 3 discipelen die heel dicht bij hem yaitu zijn. Yohanes, Petrus dan Dat Yakobus. zijn Johannes, Jacobus en Petrus. Ja. Ya, jadi 3 orang ini. Jadi kita di sini lihat bahwa hubungan itu perlu dibangun. Dus hier is het belangrijk dat we de relatie moeten opbouwen. Jadi demikian juga dalam hidup kita. Zoals het ook in ons leven. Saya percaya bahwa gereja Maastricht ini Tuhan ingin bangun menjadi satu keluarga. Ik geloof dat Maastricht hier wordt opgebouwd als één familie. Dan karena itu perlu sekali kita itu membangun hubungan. Dus we moeten een relatie opbouwen hier. Tetapi saya akan mulai, tapi hubungan itu tidak mungkin langsung bisa jadi sangat intim atau jadi teman baik kalau kita tidak membangun. Dus het kan niet rechtstreeks intiem worden als we niet eerst opbouwen. Dan kita bisa membangun kepercayaan karena kita bisa percaya satu dengan yang lain karena saling mengenal. We moeten elkaar goed kunnen vertrouwen en elkaar goed leren kennen. Karena itu saya ingin memberikan beberapa poin apa yang perlu kita perhatikan dalam membangun hubungan. We moeten aandacht geven aan bepaalde punten die ik zo Yaitu nasihat membangun hubungan. advies om een relatie op te bouwen. Jadi yang pertama, Het eerste, ya, dalam kita membangun hubungan, om een relatie te kunnen opbouwen in het leven, perlu sekali kita menentukan batasan-batasan. dan moet je grenzen kunnen stellen. Ya, jadi batasan-batasan itu sangat penting. Dus deze grenzen zijn heel belangrijk. Contohnya kalau kita main bola atau main tenis, kalau bola lewat garis itu nggak out ya. Dus bijvoorbeeld bij voetbal of bij tennis, als de bal buiten de lijn is, dan is hij uit. Ya, karena itu kita juga dalam mulai mengenal orang, introduction dengan orang. Dus we moeten elkaar leren kennen bij een introductie. Ya, kita perlu juga benar-benar tuh bisa mengerti apa batasannya. We moeten ook dan weten wat de grenzen zijn. Contohnya kalau saya tidak kenal Edi, Dus bijvoorbeeld als ik Eddie niet ken, jadi saya nggak perlu cerita misalnya kalau saya itu punya problem dengan suami dan hoef saya. ik niet hem tegen te zeggen dat ik problemen heb met mijn man. Rashan gini, saya cerita bla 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 gitu ya. Dus als jij is zo, Jadi is zo. padahal saya nggak tahu apakah siapa Edi. Wie is Eddie? Nah, jadi untuk membangun hubungan penting sekali kita tetapkan batasan. Dus het is belangrijk om grenzen te stellen. Jadi demikian juga buat semua yang contohnya yang belum menikah, contohnya ya, itu baru ketemu semalam, udah hubungan, makanya kenapa ada orang yang melakukan one night stand. Dus degenen die nog niet getrouwd zijn mensen die beginnen een relatie, daar hebben dat zogenaamd een one night stand. Ya karena baru kenalan tuh sudah langsung pokoknya masuk ke hal-hal yang pribadi. Dus hebben pas een relatie en gaan ze meteen al in de heel privé. Jadi kita harus tahu bahwa di dalam pengenalan pertama kita baru mengenal orang, kita perlu tahu orang ini siapa. Dus bij een kennismaking moeten we echt goed weten wie het is. Jadi jangan hanya terpengaruh karena kita melihat wah hanya di kulit luar saja. Dus je moet niet alleen van buiten kijken, het is naar zijn huid. Jadi karena itu penting sekali kita menentukan batasan. Dus het is heel belangrijk om de grenzen te stellen. Jadi untuk membangun hubungan. Om een relatie op te bouwen.
Ya, contohnya itu, dan juga kita misalnya dengan laki dan perempuan, Bijvoorbeeld ook tussen een man en een vrouw. ya, kita juga harus punya batasan. Moet er ook een grens zijn. Ya, jadi kalau misalnya saya punya problem dengan suami saya, Als ik een probleem heb met mijn dan echtgenoot, misalnya Edi gitu, saya curhat tuh sama Edi ya, dus zij vertelt het aan mij en hij dan itu sebenarnya kita harus batasi, dan moeten we eigenlijk karena begrenzen. bisa saja hubungan itu akan berlanjut lebih jauh ya. Want dan wordt die relatie nog verder Jadi kunnen perlu gaan. sekali ada batasan hubungan laki dan perempuan. Er is een grens nodig tussen man en een vrouw. Ya, demikian juga dalam misalnya contohnya juga dalam apa namanya dalam apa gesture itu. Jadi contohnya kalau di Eropa ini kan biasa ya kalau orang tuh peluk-pelukan. Oh, in gebaren. Ja. Dus, hier zijn dus mensen gewend om elkaar te Duduk di omhelzen. bangku orang ya. Ja. Ya ini saya mesti ngajarin juga ke anak muda ya. Dus dat zie je bij jonge mensen. Ya, jadi laki duduk di perempuan duduk di pangku laki ya. Of Terus de die meisje zit op de schoot van een jongen, Nah, omhelzen elkaar. jadi membangun hubungan itu perlu ada batasan Dus het is heel belangrijk om grenzen te antara stellen laki dan perempuan. tussen man en een vrouw. Dan itu penting sekali kita tahu ya. Het is belangrijk om te Terus, weten. kalau di Amerika, saya setiap kali mendengar orang semua dipanggil darling. Oh, in Amerika worden dear, ja? veel mensen darling of schatje Oh, hi my dear. genoemd. Je bent schatje. Jadi kita nggak apa namanya, jangan panggil semua orang dear. Je kan niet iedereen dear of schatje noemen. Jadi itu juga contoh batasan yang harus kita bangun dalam membangun hubungan. Het is ook een grens die je moet stellen in een relatie. Ya, jadi itu penting yang kita tahu. Het is belangrijk om te weten. Dan kita yang berikutnya kita tahu bahwa dengan kita membangun dan punya batasan, kita mengenal orang dari step by step. Dus als we grenzen hebben gesteld, dan kunnen we ook stap voor stap iemand kennis maken. Dan kita akan mengenal pribadi orang dengan kita mengenal kelemahan dan kelebihan orang tersebut. Dus kunnen we de zwakte en de sterkte van die persoon weten. Ya, jadi kita perlu sekali menetapkan batasan. Dus het is heel belangrijk om die grenzen te kunnen stellen. Ya, contohnya Abraham ya, harus Bijvoorbeeld Abraham meninggalkan Lot ya. moest Lot kennen. Dan juga dia harus tinggalkan Lot karena apa? Karena mereka mengalami pertikaian. Hij moest Lot verlaten omdat ze iets hadden ervaren. Iya, jadi misalnya tuh misalnya gembala-gembala dari Lot itu bertengkar ingin merebut tanah daripada gembala-gembala dari Dus de herders van Lot Abraham. hadden ruzie met de herders van Abraham. Ya, tapi Lot belajar untuk apa? Untuk menetapkan batasan. Oh, saya tidak mau, maksudnya itu bertengkar atau punya konflik dengan keponakan saya sendiri. Maar Lot heeft geleerd, ik wil geen ruzie hebben met mijn familie, met mijn neven. Jadi karena itu dia tinggalkan, dia berikan tanah itu tanah daripada dia sendiri kepada Lot. Dus Abraham gaf zijn grond naar Lot. Ya, karena apa? Karena dia sebagai pamannya, dia menetapkan batasan bahwa dia tidak ingin bertengkar terus-menerus. Ya. Dus hij stelde een grens, ik wilde geen ruzie maken. Dan itu adalah putusan kita gimana kita membangun hubungan. Dus het is een besluit dat we nemen om een relatie op te bouwen. Ya, itu sangat penting sekali. Dat is Ya. heel belangrijk Bagaimana kita membuat batasan. om de grenzen te stellen. Oke, yang kedua, Ten tweede, kalau kita ingin membangun hubungan, als we een relatie willen opbouwen, itu harus dimulai ten tweede te beginnen met jezelf. ya. Yang poin kedua, kalau kita membangun hubungan, Als we een relatie willen opbouwen, itu penting sekali harus dari kita sendiri. moeten we beginnen met onszelf eerst. Ya, kalau kita ingin punya sahabat, Als we een vriend hebben, kita harus menjadi sahabat buat orang lain. moeten we ook een vriend zijn voor anderen. Ya, seperti kita baca di dalam Matius 7 ayat 12, We willen lezen Matthäus 7 vers 12. segala sesuatu yang kamu lakukan,
yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Kepada itulah keseluruhan hukum Taurat dan kitab para nabi. Matthäus 7 vers 12 staat, handel anderen zoals u wilt dat zij u behandelen. Dat is in het kort wat Mozes en de profeten hebben gezegd. Ya, di sini dikatakan bahwa penting sekali kalau kita ingin membangun hubungan, Dus het is heel belangrijk, de Heer staat als je een klas kita wil harus bouwen, mulai dari kita moeten we sendiri. beginnen van onszelf. Jangan kita pikir, wah, kenapa ya dia nggak nyari saya? Sorry? Kenapa dia nggak perhatiin Oké, saya? waarom heeft hij geen aandacht voor mij? Kenapa ya dia kurang memberikan waktu buat saya? Waarom heeft hij geen genoeg tijd voor mij? Tetapi kalau kita ingin punya sahabat, Maar als we een vriend hebben, kalau kita ingin punya hubungan, kita harus mulai dari diri kita dan sendiri. beginnen we onszelf. Jadi itu yang harus kita bangun. Dan moeten we opbouwen. Karena firman Tuhan berkata seperti itu. Wat wordt voor God zegt. Apa yang kita inginkan orang lain lakukan itu mulai dari Wat wij kita. graag willen hebben, moeten we doen bij andere mensen. Jadi kalau kita ingin ingin punya sahabat yang setia dan baik, Als we een trouwe en goede vriend willen hebben, dan itu artinya kita harus mulai dari diri kita wil sendiri. dat zeggen dat we ook beginnen bij onszelf. Dan karena itu kita penting sekali untuk untuk memulai memulai dari kita dan tidak menuntut orang lain. Dus we moeten beginnen van onszelf en niet een ander aanwijzen. Ya, itu yang sangat-sangat penting. Dat is heel belangrijk. Ya, dan kita harus belajar juga menjadi orang yang positif. Je moet ook leren om positief te zijn. Jadi artinya apa? Kalau kita membangun hubungan, kita itu membangun untuk membangun, bukan untuk meruntuhkan. Dus als we een relatie willen opbouwen, moeten we opbouwen, niet afbreken. Jadi kalau kita mau punya teman, kalau kita ingin punya teman orang yang membangun, Dus als we een vriend willen hebben die we willen opbouwen, bukan yang suka gosip, die niet roddelt, kita bijvoorbeeld, harus mulai kita tidak suka gosip. moeten we zelf ook niet roddelen. Karena ada law of attraction. Dat is een wet van bescherming. Ya, perhatikan kalau orang yang suka gosip, Dus als iemand al roddelt, biasanya temannya juga semua yang suka gosip. heeft hij zeker ook vrienden die ook Ya, roddelen. kenapa? Ada law of attraction. Dat is de wet van aandacht. Karena itu Tuhan mengajar kita menjadi teman yang membangun, yang memberikan hidup kita kepada orang lain. Dus we moeten een vriend zijn die opbouwt, die ons leven geeft aan een ander. Dan itu yang kita harus pelajari hari ini. Dat moeten we dus vandaag Kalau leren. kita orang suka mengeluh, Als iemand klaagt, dan pasti teman-teman kita itu senang sekali dengan kita orang-orang yang suka mengeluh. dan zullen we ook vrienden hebben die ook zo zullen klagen. Karena itu kita harus mulai dengan diri kita menjadi orang yang positif, yaitu orang-orang yang suka membangun seperti firman Tuhan ajar kepada Dus kita. wat het woord van God ons leert, we moeten ook bij onszelf beginnen om goed te zijn. Ya, ini yang Tuhan inginkan. Dat verlangt God van ons. Supaya kita memperhatikan apa yang kita lakukan, Dus wat wij doen, apa yang kita katakan wat wij ook zeggen, dari mulut kita. vanuit onze mond. Moeten we ook doen. Dan demikian dengan kita menjadi orang yang terbaik dalam diri kita, Om hele goede mensen zijn. menjadi orang yang Tuhan katakan dalam diri kita, Sorry? menjadi orang yang sesuai firman Tuhan ajarkan dalam Oké. diri kita. Moet iemand zijn die volgens het woord van God leeft. Dan kita akan juga punya teman-teman seperti itu. We moeten ook vrienden hebben die ook zo zijn. Oke, itu jadi yang kedua penting itu harus mulai dari Dat zijn diri die twee kita dingen die sendiri. heel belangrijk zijn. Ya, contohnya ya Mariah Carey, siapa yang tahu Mariah Carey? Bijvoorbeeld Mariah Carey, wie kent Tahu haar? ya, Mariah Carey yang nyanyi yang suaranya keren banget ya. Die is een zangeres die heel mooi zingt. Mariah Carey pasti nggak mau duet sama saya. Oh, ze zal zeker geen duet willen hebben met Karena mij. apa? Suara saya sama suara Mariah Carey jauh banget ya. Want de stem verschilt heel ver van die van Tapi mij. Mariah Carey itu senang apa? Duet sama Whitney Houston. Oh, maar ze wil wel een duet hebben met Whitney Houston. Karena apa? Karena mereka tuh dua-duanya tuh penyanyi luar biasa. Dat zijn twee hele goede zangeressen. Nah, demikian juga kalau kita ingin menjadi teman, ingin punya teman yang baik, yang cinta Tuhan, mulailah dengan diri kita. Dus als we iemand, een vriend wil hebben die ook echt God lief heeft, moeten we ook zelf zo zijn. Kalau kita ingin ingin supaya punya teman yang benar setia dengan kita, Dus als we een vriend willen hebben die ook trouw is aan ons, yang bukan ada di saat kita lagi senang, ya. dus niet alleen maar als we plezier hebben, Kita juga harus ada bersama dengan
dengan orang lain yang memang dalam kesulitan. Dat ook een relatie kunnen hebben met iemand die ook een moeilijkheid heeft. Oke, yang berikutnya kita akan lihat. Yang ketiga itu Ten derde, terbuka untuk kritik. moeten we openstaan voor kritiek. Ya, di sini firman Tuhan mengajarkan yang bangun hubungan penting itu. Yang ketiga kita harus terbuka terhadap kritik. Dus we moeten openstaan voor kritiek, lieve. Karena kita harus tahu kita itu tidak benar selalu. We hebben niet altijd gelijk. Pasti kita pernah berbuat salah. Soms zullen we meestal toch wel fouten maken. Sebenarnya teman yang baik itu yang bisa mengatakan sejujurnya. Dus eigenlijk goede vrienden kan ons eerlijk zijn tegen ons. Saya itu nggak bisa lihat misalnya di pundak saya nih kalau saya ada sesuatu, ya, saya tuh nggak bisa baca ya. Oké, ze vinden het niet leuk als er iets op iemands rug staat. Karena apa? Saya nggak mungkin lihat pundak saya. Dus ik kan mijn rug niet zien. Tetapi kalau saya tempel ini di pundak saya, Dus als ik dat achter plak, Edi yang bisa baca. kan ik het lezen. Ya. Jadi artinya apa? Wat Saya betekent itu dat? tidak sempurna. Ik ben niet volmaakt. Jadi pasti saya punya kesalahan. Ik heb altijd wel voor ons. Pasti saya pernah, saya tidak perfect. Ik ben dus niet helemaal perfect. Setiap kita perlu orang lain. Elk van ons heeft iemand nodig. Dan jadi kalau kita ada sesuatu yang kurang, itu normal. Als iemand een gebreken heeft, dan is het normaal. Tetapi kalau kita ingin punya teman yang baik, Als we een goede vriend willen hebben, kita harus punya keterbukaan untuk kritik. moeten we openstaan voor kritiek. Kenapa? Kalau tidak, orang nggak ada yang berani. Als niet, dan is Nggak ada yang berani ya. Kalau, dat durft niemand niet. iya, kalau misalnya kita itu tidak terbuka untuk kritik. Als we niet openstaan voor kritiek. Coba lihat yang berikutnya ini ya. Het volgende Kita staat. kasih ayatnya. Oke? Dat is een egel. Tahu ini binatang apa? Hah? Landak ya. Jadi Egel. kalau saya orang Kristen kayak landak, Als ik ya, een christen ben zoals deze egel, jadi kalau orang mau kasih dekat sama saya, als iemand heel dichtbij wil udah zijn, gitu baru mau dikasih tau dikit dan, wah, lu so tahu lu. als iemand. Ngerti nggak ya? Aduh bahasa Jakarta sorry. Apa ya? Lu so tahu? Kamu so tahu. Oh, je bent een bedweter, je weet alles. Emangnya apa misalnya? Jadi sorry saya mesti perbaiki bahasa saya. Jadinya, iya. Jadi kalau orang ingin kasih tahu Yuliana, kamu itu tadi nyanyi suara yang jelek, ya kurang bagus. Iemand zegt tegen jou, je zingt heel slecht, je zingt vals. Aduh, terus dia gitu, itu jadi orang-orang mungkin kupingnya pada sakit dengar saya Oh, nyanyi ya. ze hebben oren, mensen dan pijn in de oren. Cuman karena saya bilang, kamu tahu, saya tuh nyanyi buat Tuhan tahu. Maar dat zei ik toch, nee, ik zing toch voor de Heer. Bagaimana kamu bisa mengkritik saya? Hoe kan ik dan reageren? Nah, kalau saya punya sikap seperti itu, Als ik zo ben, kira-kira ada nggak yang berani ngomong sama saya? durven ze naar mij te reageren? Nggak ada kan? Er is niemand. Padahal kalau saya nyanyi misalnya ya, semua orang Als jij kan wel reageren. ngerti ya? Jadi karena saya nggak mau menerima kritik, akhirnya saya tidak pernah berubah. Ik kan dus geen kritiek opnemen, dus ik kan niets veranderen dan. Nah, demikian juga banyak dalam hidup kita perlu saudara kita. Veel dingen in het leven worden met maken. Hè? Karena kita tidak sempurna. We zijn niet volmaakt. Tetapi siapa orang yang bisa bicara dalam hidup kita? Peter kan dat beslissen. Bukan orang yang kenalan di jalan. Die mensen die van Bukan orang-orang yang kita baru say hi gitu ya. die alleen maar hoi zeggen tegen jou. Tapi adalah orang yang kita membangun hubungan dan mengenal kelemahan dan kekuatan kita. Dus er zijn mensen die dichtbij jou zijn, die willen opbouwen. Yaitu orang yang benar-benar mengasihi kita dan juga mengenal kita. Die ons echt waarlijk lief hebben, die ons Dan erkennen. karena kita membangun hubungan Dus om een relatie op te bouwen, moet je dat zo doen. dan firman Tuhan itu mengajarkan kita seperti itu. En het woord van God zegt ons zo. Iya, jadi di dalam Proverbs saya tinggal ini, ya oke. Mungkin dibaca bahasa Belandanya. Ja, en Spreuken 27 vers 6 staat. Getrouw zijn de wonden van een vriend, die corrigeert uit liefde en bezorgdheid. Maar de kussen van een vijand zijn bedrieglijk, omdat ze zijn verborgen agenda dienen. Iya, di sini berkata bahwa orang
itu setia adalah orang-orang yang bisa mengoreksi dengan kasih dan concern terhadap hidup kita. Het is een vriend die getrouw is, die kan corrigeren in liefde en bezorgdheid. Tetapi kalau musuh itu bisa mencium-cium kita ya. Maar een vijand kan ons kussen. Yang mencium, kalau bahasa Indonesia, seorang lawan mencium secara berlimpah-limpah. Dus overvloedig kunnen ze Ya. ons kussen. Jadi intinya gini, kalau kalau orang yang tidak berkata jujur, Dus als iemand niet eerlijk is, tetapi orang yang berani menyatakan sesuatu yang benar dalam hidup kita, yang mungkin juga bisa menyakitkan kita, maar wel durft eerlijk te zijn, maar misschien ons ook pijn kan doen. karena ingin mengoreksi dengan kasih, Want hij corrigeert ons met liefde. karena sungguh-sungguh prihatin dengan kita, Die heeft veel aandacht voor ons. dan itu adalah teman. Dat is een echte vriend. Tetapi orang yang cuman menjilat-jilat atau cuman berbahasa basi, Dus iemand die ligt. cuma di mukanya benar tapi di belakang ngomong-ngomong, Ja, die van achter spreekt, dan spreekt itu over jou. bukan teman. Dat is geen echte vriend. Dan karena itu untuk mempunyai teman seperti itu harus mulai dari kita. Dus om een goede vriend te zijn moet je beginnen bij jezelf. Tapi kita juga harus melihat dan harus mengenal orang itu. Je moet ook die andere persoon goed kennen. Karena itu penting sekali kita belajar gimana membangun hubungan. Dus je moet leren om een relatie op te bouwen. Dan cara membangun yaitu seperti yang diucapkan bahwa terbuka untuk kritik. Dus je moet open kunnen zijn voor kritiek. Dan kita akan lihat kalau kita terbuka untuk kritik akan melihat ada teman yang berbicara kekurangan kita. Dus als we openstaan voor kritiek, dan spreekt iemand tot ons. Tapi dengan bukan cuma gitu, kamu tuh gimana sih main gitar? Bukan gitu ya. Itu bukan cara memberi mengoreksi dengan kasih. Dus als diegene die je praat van, je kan er niks van, dat is niet de manier van hoe je met iemand om moet gaan. Nah, kalau orang seperti itu, artinya bukan orang yang membangun atau mengoreksi dengan kasih. Zo bouw je niet iemand op met liefde. Ya, yang keempat, ya, Ten vierde, kita belajar yang poin keempat. Oh, sorry. Itu jangan menyerah. dus geef niet op. Ya, kenapa jangan menyerah? Waarom moet je niet opgeven? Karena di dalam membangun hubungan Want in een relatie pasti kita itu ada gesekan. zal er wel wrijving zijn. Jadi pasti ada gesekan. Is er wrijving? Ya, kalau kita semakin dekat dengan orang, Als we steeds dichterbij bij elkaar semakin komen, kenal dengan orang, elkaar steeds beter leren dan kennen, pasti kita akan banyak sekali mengenal kelemahan dan kelebihan orang tersebut. kunnen we die goede en slechte punten van die persoon. Dan jadi bisa aja kita terluka. Kunnen we ook verwond worden. Contohnya kalau dua piring, ya piring tahu ya, Borden, piring kalau dekat lagi cuci itu pasti cek bunyi kan? Ook als je het aanraakt, dan krijg je geluid. Benar? Kalau kadang-kadang cek pecah dua-duanya. Maar je kan ook breken. Nah demikian juga kalau kita dekat dengan orang lain, Ook als we met de heel kalau kita diep mulai zijn in bangun ons, hubungan, als we een relatie hebben, pasti ada gesekan, zullen er altijd wel wrijvingen zijn. pasti ada konflik. Zal er altijd wel conflict zijn. Tetapi firman Tuhan makanya mengajar kita Maar het woord van God leert ons supaya kita saling mengampuni, elkaar moeten vergeven, saling mengasihi, elkaar liefhebben. dan juga mengasihi seperti diri kita sendiri. Iemand liefhebben zoals je jezelf liefhebt. Karena itu adalah normal. Dat is dus normaal. Jadi kalau ada gesekan, jadi jangan pergi atau Als er jangan wrijving kabur is, niet weggaan of atau menyerah karena kita membangun hubungan ada problem. Want er een probleem is in je relatie. Tapi firman Tuhan mengajarkan kepada kita Het woord van God leert ons supaya kita tidak putus asa. dat we niet opgeven. Ya, kalau kita nggak mau disakiti, Als we geen pijn willen ontvangen, ya kita di rumahnya sendirian. geven we wel iemand Pasti nggak ada thuis. yang sakitin ya. Want we niet- Sama kayak saya punya mobil Mercedes Als ik contohnya. een Mercedes auto heb, Oh, saya takut lah kalau saya naik mobil saya ntar ada yang tabrak gitu ya. ben ik bang dat er een aanrijding wordt gebeurd. Akhirnya apa? Mercedes nggak ada yang tabrak kalau diparkir terus, betul? Dan wordt hij niet aangereden als hij steeds geparkeerd staat. Di garasi, jadi Di Mercedes. garasi. Wow, kamu punya Mercedes yuk? Punya? Heb je een Mercedes? Gimana di Mercedes. garasi? Waar? In de garage. Ya kamu ke Maastricht naik apa? Hoe ga je dan daar weg? Iya. Naik bus. Kijk met de bus. Kenapa? Saya takut Mercedes saya nanti ada yang tabrak. Ik ben bang dat mijn wagen wordt aangereden. Nah, demikian juga hidup kita. Kita itu banyak sekali potensi yang Tuhan beri. Ook in ons leven, we krijgen heel veel talenten van God. Dan kalau kita misalnya takut, saya takut ntar orang lain
ook ben bang als andere mensen mee. Wah, saya datang ke gereja, saya duduk aja deh. Jangan sampai orang kenal terlalu baik. Saya punya kenalan lebih baik. Ik kom in de kerk, ik ga een beetje achteraf zitten. Ntar mereka ngomongin saya, tanya saya. Ze gaan over mij praten en wat nog meer allemaal. Dan akhirnya kita datang ke gereja, Pak. Jadi orang asing. Ze komen als vreemdeling in de kerk binnen. Tidak punya teman. Geen Tidak vrienden. punya. Karena apa? Tidak pernah mau membuka diri. Karena takut terluka. We willen niet open zijn, want ze zijn bang. Karena itu penting sekali untuk kita tidak putus asa. Het is belangrijk om niet op te geven. Mungkin dalam hidup kita pernah mengalami kecewa. Misschien ervaren we Tapi kita belajar untuk untuk menyerahkan kepada Tuhan. Sorry. Kita belajar untuk membuka Oké, diri. we moeten leren om te openen. Dan juga kita belajar firman Tuhan, ajarkan kepada kita untuk tidak putus asa. En God leert ons ook om niet op te geven. Kalau kita pernah sakit hati, Ja. kalau kita pernah sakit hati, biar Als we kita niet, belajar mengampuni. Niet de pijn wordt gedaan, maar altijd kunnen vergeven. Karena kita ingat bahwa saya pun juga pasti pernah melukai atau menyakiti orang lain. Ik zal zeker ook iemand anders pijn kunnen doen. Jadi saya itu sama ini nggak ada bedanya. En die dingen hebben geen verschil. Saya bisa buat salah, Je kan iets saya verkeerds bisa juga doen. menyakiti Edi. Je kan zeker mij ook pijn doen. Tetapi kalau kita punya hubungan, Als we een relatie hebben, pasti kita bisa terbuka satu dengan yang lain. Betul? kunnen we Bisa terbuka satu dengan ook yang lain. open zijn naar elkaar. Dan ini penting sekali kita bangun. Dat is belangrijk om te bouwen. Tapi bagaimana kita bisa terbuka satu dengan yang lain? Hoe kunnen we openstaan voor elkaar? Kalau kita membangun hubungan kita. Als we een relatie opbouwen. Kita take time, We nemen tijd. kita mau mengenal siapa We dia. willen elkaar ontmoeten. Oke. Saya harap semua di gereja ini bukan hanya orang luar, Dus ik hoop dat het niet alleen maar mensen tetapi buiten zijn. biar lingkarannya makin masuk, semakin hubungannya semakin baik dan Maar mengenal satu hopelijk hebben we sama allemaal lain. een goede relatie met elkaar. Oke, yang terakhir, Het laatste. ya di sini berkata, Het vijf. ayat contohnya ayat ini bagus sekali. Er komt nog een Ja. vers. Mungkin dibaca aja. Spreuken 14 vers 3 staat. Als er geen ossen zijn, blijft het voederbak en tafel leeg. Maar is er wel een os, dan komt er loon naar werken. Di sini dikatakan gimana? Tidak ada lembu, tidak ada gandum, tetapi dengan kuatan sapi banyak hasilnya. Ja, dat is wat ik net gezegd heb. Sama ya? Ja, sama. Iya. Jadi di sini dikatakan bahwa penting sekali bahwa kita itu tidak putus asa. Het is heel belangrijk om niet op te geven. Ya, sapi itu menggarap tanah, ya. Dus de os die Tidak berhenti sekali, tapi terus menerus. die zal niet stoppen, maar altijd Dan doorgaan. makanya pasti banyak hasilnya. Ze zal altijd wel resultaat zien. Demikian juga dengan membangun hubungan, kita tidak boleh putus asa. Dus om een relatie op te bouwen moet je nooit opgeven. Oke, yang terakhir, En de laatste, ya, kita penting sekali dalam membangun hubungan menjadi orang yang membawa damai. en heel belangrijk is dan om een vredestichter te kunnen zijn. Ya, ini penting sekali. Heel belangrijk. Di mana kita tahu bahwa setiap orang itu berbeda. Dus elke persoon verschilt. Tapi kita harus belajar menjadi pembawa damai. En we moeten leren om een vredestichter te kunnen zijn. Jadi setiap orang itu memang berbeda dan orang itu bisa punya pendapat yang berbeda. Dus iedereen is verschillend en iedereen kan ook een verschillende mening Tapi hebben. kita belajar tidak gara-gara pendapat beda kita jadi berantem atau udahlah saya nggak mau kemana lagi. Dus door dat verschil kan je een ruzie hebben, maar dat is niet de bedoeling. Tapi kita harus belajar kalau kita punya pendapat beda, tetapi kita masih bisa tetap menjadi teman. Ondanks dat je toch een andere mening hebt, kunnen we toch steeds zijn vrienden zijn. Seperti yang saya barusan cerita tentang Abraham dengan Lot. Maar wat er is gebeurd met Lot? Di mana, di mana gembala-gembala dari mereka berdua itu berantem merebutkan tanah yang banyak air. Dus die herders hebben ruzie op de grond. Tetapi Abraham adalah orang yang peacemaker. Abraham is een vredestichter. Dia dia belajar untuk percaya bahwa berkat itu dari Tuhan. Hij gelooft dat de zegen Jadi is dia van God. pikir, oke, daripada berantem saya berikan tanah yang banyak air itu buat Lot. Dus ik wil geen ruzie, ik geef het gewoon maar aan Lot. Dan karena dia rela melepaskannya, apa yang terjadi? Tidak ada pertikaian. Daaruit was geen ruzie. Tetapi Lot pergi ke tempat lain dengan gembala-gembalanya. En Lot ging naar een andere grond. Dan kemana Lot pergi, Tuhan memberkati dia.
Maar waar we naartoe gingen werd heel gezegend. Jadi setiap orang yang peacemaker, orang yang mencari damai, Tuhan akan berkati. Dus degene die in vredestichter is, die zal altijd gezegend worden. Demikian juga kita dalam bangun hubungan, kita harus punya hati keinginan menjadi peacemaker. Dus om een relatie te kunnen opbouwen, moeten we ook een vredestichter willen zijn. Masalahnya bukan apakah siapa yang benar atau siapa yang Dat salah, is niet het probleem wie is goed, wie is fout. tetapi bagaimana kita bereaksi Maar hoe reageren we dan terhadap situasi dan terhadap konflik in een situatie van conflict? atau terhadap perbedaan pendapat. Of verschil van mening. Bukan masalah kita jadi berantem, Dus niet willen geen tapi ruzie, kita bagaimana bereaksi. maar hoe reageren we? Ya demikian juga dengan suami istri. Ook tussen man en vrouw Mungkin banyak sekali perbedaan pendapat, zijn er veel verschillende meningen. tapi kita harus belajar untuk menjadi pembawa damai dalam keluarga. Maar je moet ook leren om vredestichter te Jadi kalau hal-hal zijn. yang tidak terlalu penting, jangan kita jadi berantem gitu ya. Dus als er iets wat niet zo belangrijk is, laat het niet Ya, een bron van dulu discussie zijn. itu saya itu saya tuh orangnya kalau dimilih sesuatu sama suami saya kita perlu diskusinya lama ya. Vroeger had ik met mijn man heel veel discussies over. Iya, saya nggak lupa tuh waktu saya baru pindah rumah. Toen ik pas verhuisd was, Ya kita baru bersihin baru renovasi badeciman apa sih namanya, Oh, iya. kamar mandi ya. nou, we pas renoveerden de badkamer. Iya, terus suami saya tuh maunya biru ya, Oh, mijn man was eigenlijk blauw. biru putih ya, biru Blauw- putih, blauw wit. biru putih ya. Blauw wit. Terus saya maunya putih semua. Ik wilde eigenlijk wit altijd. Akhirnya kita jadi ini diskusi panjang. Oh. Ya, Toen terus hadden we dia bilang biru Lang putih. gezicht. Saya bilang, enggak putih, terus biru putih. ik zei ik wil wit. Terus akhirnya apa? Beberapa hari kita ributin masalah itu. De hele tijd hebben we ruzie over dat. Sampai akhirnya suami saya peacemaker. Uiteindelijk was het toch Ya een kan, vredestichter. daripada kita diskusi ini terus ya. Terus itu juga bukan terlalu penting banget ya. Dus om deze ruzie te beëindigen. Terus akhirnya apa suami saya, ya zei udahlah hij, kamu mau putih kek, mau biru, it's okay. Dus jij wilt blauw, wat jij wilt wit, en dat Jadi is goed. bisa tuh kita kalau nggak bisa berantem terus, betul? Ja, als we niet zijn, dan kun je toch ruzie Jadi hebben. kalau dipikir-pikir siapa yang lebih dewasa? Saya atau suami saya? Suami saya, betul? De man is Karena apa? Dia peacemaker. Hij is de vrede. Ze is de Ya, jadi dalam hubungan itu penting sekali kita itu ada yang jadi peacemaker. In de relatie is het belangrijk dat er iemand is die Dan Tuhan ingin vredestichter supaya is. kita orang pertama yang jadi peacemaker. En ten eerste moeten we dat zijn. Karena orang yang peacemaker artinya orang itu dewasa. Dus een vredestichter is een volwassen persoon. Karena apa? Anak kecil, pernah lihat anak kecil? Als een klein kind, Kalau kalau pengen bonbon ya, wah nangis tuh. die gaat steeds huilen, die wil iets hebben. Ya pokoknya nggak berhenti nangis sebelum saya dapat Die bonbon. houdt niet op voordat hij iets bereikt. Nah, kira-kira kalau misalnya ya si Als Agnes bijvoorbeeld Agnes. kita ngomong, wah Zo betul huilt nangis hij. terus ya. Kira-kira lucu gak? Dat is niet leuk, hè? Lucu kan? Udah dewasa begini, udah cantik begini. Ze is al Minta zo mooi bonbon. en volwassen, dat doet ze zo. Karena apa? Cuma anak kecil yang begitu. Helemaal kleine kinderen doen Kalau zo. orang sudah dewasa tidak mungkin begitu. Volwassen doen dat niet zo. Jadi artinya orang peacemaker itu orang yang dewasa. De vredestichter is iemand die Jadi volwassen dalam is. keluarga, dalam famili, dalam segala bidang, di tempat pekerjaan, di gereja, orang yang peacemaker itu orang yang dewasa. Dus in het gezin, op je werk, in Yang waar punya je bent, karakter Kristus. in de karakter van Ja. de vredestichter. is Jadi van saya Jezus. percaya orang yang seperti ini pasti banyak teman. Zulke mensen hebben veel Dan orang vrienden. senang berteman dengan peacemaker. En die mensen zijn blij om een vredestichter als vriend te Nggak hebben. mungkin orang senang punya teman yang maunya berantem. Dus ze zijn niet blij met iemand die altijd ruzie wil maken. Atau maunya menang sendiri, betul? Die altijd wil winnen. Nah, kalau kita ingin punya teman yang yang setia, yang nggak suka berantem, mainlah dengan diri kita sendiri. Als iemand een vriend wil hebben die trouw is, die niet van ruzie zoeken, Dan die kita bij zelf beginnen. harus belajar seperti itu. We moeten dat leren. Jadi yang pertama kita balik jadi Ten prima. eerste, Ya, kita balik lagi bahwa apa yang penting, wat belangrijk is, ten yaitu eerste, yang pertama kita perlu menetapkan batasan. moeten we grenzen kunnen stellen. Yang kedua, kita Tweede. perlu sekali
Apa yang kedua? Apa yang lupa? Harus mulai dari diri kita Dus sendiri. eerst van je eigen beginnen. Ya, yang ketiga, Ten derde, kita harus open terhadap kritisisme. moet je ook openstaan voor kritiek. Yang keempat, kita harus tidak putus asa. Moeten we niet opgeven. Kita harus percaya semua yang tidak enak dalam hidup kita, Alles wat niet goed is in ons leven, yang mungkin orang lupa sama kita, de mensen misschien mungkin orang lupa sama ja, kita. dat zelf vergeten. Kita jadi belajar supaya saya tidak lupa dengan orang lain. Dat er niet de andere mensen vergeten. Kita belajar supaya kita tidak putus asa. We moeten leren om niet op te geven. Kalau ada orang menyakiti kita, ada orang lupa dengan kita, Als iemand ons pijn doet, dat hij ons kita vergeten is, terus membangun. gaan we toch die relaties opbouwen. Oke, yang kelima, Ten vijfde, yaitu kita belajar untuk menjadi peacemaker. ten vijfde moeten we een Karena vreedzaam apa? zijn. Balik lagi ke cerita orang lumpuh itu. Dus we gaan naar die verlamde man. Dalam hidup kita itu perlu In ons orang leven lain. hebben we iemand anders nodig. Kita perlu sahabat-sahabat yang bisa menopang kita di saat kita mungkin terbatas atau lemah. We hebben vrienden nodig die ons kunnen dragen als wij zwak zijn. Dan juga jangan berpikir saya tidak akan pernah lemah. Dus je moet niet denken, ik kan niet zwak Saya zijn. tidak butuh orang lain. Ik heb geen andere mensen nodig. Kita diciptakan Tuhan menjadi manusia sosial, We zijn berrelasi. geschapen om een sociaal mens te zijn. Karena Bapa kita, Bapa Putra dan Roh Kudus itu juga punya relasi, De Vader heeft een relatie met de Heilige punya Geest komunitas. en de gemeenschap. Demikian juga setiap kita biarlah punya komunitas Dus laten we een gemeenschap dengan hebben membangun hubungan. om een relatie te Dan bagaimana caranya di gereja ini kita bisa bangun hubungan? Dus in deze kerk moet een relatie opbouwen. Saya mengundang semua orang yang belum sel group, ya. Dus we nodigen iemand uit te gaan. belum ke sel group. Oh, die mensen die nog Karena niet kalau samen kita ke zijn. gereja datang cuma hai, Dus in de kerk zeggen we dit. How are you? Hoi, hoe gaat het met jou? Hoe gaat het met jou? gimana masaknya kamu, ya? Hoe kook jij? Udah gitu udah. En dat is het. Tapi kalau kita masuk ke sel group, Als we naar zelf ook kita gaan, masuk lagi ke lingkaran yang lebih kecil, gaan we naar een kleinere kring. di mana kita bisa share kalau kita sakit, Kunnen we delen als we Orang lain pijn mendoakan hebben. kita. Kunnen we ons gebeden worden. dan itu demikianlah kehidupan yang Tuhan inginkan. Dat is het leven wat God van ons Kita wenst. terus saling membangun hubungan. Dat we elkaar opbouwen in de Itu relatie. yang saya ingin sharingkan. Dat willen we jullie Mari delen. kita tutup kebaktian kita. Laten we deze Bukan kebaktian, maksudnya firman Tuhan ini. dit woord van God Mari kita schrijven. bangkit berdiri. Laten we op gaan staan. Kita bawa kepada Tuhan. Nemen Biar kita menjadi gereja yang punya hubungan. dat we een kerk zijn die een relatie heeft. Sehingga setiap kita bukan menjadi orang asing. Dus dat we geen vreemden zijn. Tapi kita bisa menjadi berkat buat orang lain. Dat we een zegen kunnen zijn voor iemand anders. Dengan kita membangun hubungan dan mengenal satu dengan yang lain. Dus dat we een relatie kunnen opbouwen met iemand anders. Mari kita angkat tangan kita. Laten we onze hand opheffen. Tuhan, Heer, ini hidup saya dit Tuhan. is mijn leven, Heer. Saya ingin serahkan ke dalam tangan. Ik wil mijn leven aan uw handen geven. Tuhan, tolong saya Tuhan. Heer, help mij. Untuk saya bisa membangun hubungan. Dat ik een relatie kan opbouwen. Untuk bisa membuka hidup saya buat Dat orang ik mijn lain. leven openen voor iemand Karena anders. saya percaya Engkau ingin pakai hidup saya Want ik geloof dat u mijn leven wilt gebruiken. untuk memberkati orang Om lain. iemand anders te Bukan zegenen. seperti Mercedes yang hanya di garasi Niet Tuhan. alleen maar als een bezit in de garage. Tapi Engkau ingin pakai hidup saya Maar u wilt mijn leven gebruiken. untuk saya bisa menjadi berkat buat orang Dat lain. ik een zegen kan zijn voor iemand anders. Tetapi selain itu Tuhan, Anders dan dat, Vader, saya juga bisa lemah Tuhan. kan ik ook zwak zijn. Saya perlu orang lain. Ik heb u als Saya perlu Engkau dan saya perlu saudara seiman Ik saya. heb u nodig en ik heb een broeder nodig. Karena itu tolong saya Tuhan. Help mij, Heer. Berkati saya Tuhan. Zegen mij, Heer. Sehingga saya bisa membangun hubungan yang sehat. Dat ik een goede relatie kan opbouwen. Terima kasih Tuhan. Dank u, Heer. Berkati saya Tuhan. Zegen mij. Berkati gereja ini. Zegen deze kerk. Sehingga gereja ini mau menjadi gereja yang sungguh-sungguh kasih Allah dinyatakan. Dat deze kerk echt God lief heeft. Orang melihat bahwa kami saling mengasihi. Dat we elkaar lief Kami hebben. saling menopang satu dengan yang Elkaar lain. kunnen steunen. Dan orang bisa melihat bahwa Engkau ada di tengah-tengah Dat kami. de mensen kunnen zien dat u hier in ons midden bent. Terima kasih Bapak. Dank u, Heer. Kami berdoa. Wij bidden. Kami lepaskan kasih Allah. We laten de liefde Kami los. lepaskan Tuhan kesembuhan Allah Laten Tuhan. de gezondheid los. Semua De genezing. hati-hati yang luka Tuhan, Iedereen die yang pernah geworden is, dikecewakan Tuhan, teleurgesteld is. biar dibawa kepada Engkau. Dat
hij naar u komt Mau Engkau sembuhkan. en genezen zal zijn. Dan kami mulai dengan hidup kami, En Bapak. wij beginnen met ons leven. Untuk Engkau pakai dan untuk Engkau berkati, Dat u ons gebruikt en ons zegen. untuk memberkati orang lain. En opdat zodat wij anderen kunnen Terima zegenen. kasih Bapak. Dank u Heer. Dalam nama Yesus. In Jezus' naam. Amin. Amen. Tuhan berkati. God zegen. Volgende de mededeling. Broeder Max. Bedankt, zuster Juliana, voor een mooi woord. We gaan nu over naar de mededeling van deze week. Volgende week is de zondag is geen dienst, maar we hebben volgende week zondag een celgroep die hier om 2 uur begint. Na de celgroep zullen we ook samen bidden voor diegenen die nog willen blijven dan. En de maandag erop hebben we de Bijbelstudie van Pastor Ashen. De volgende dienst is op 10 april, dat is de tweede zondag van de volgende. Dat is 3 april of 4 april? 10 april, sorry. Ja, 10 april. Nou, dat is voorlopig wat wij kunnen doorgeven. Volgende week horen we weer de nieuwe agenda. Goed, na deze dienst dan wordt eerst gegeten. En daarna gaan wij verder met de dingen. Daarna gaan we verder met het financiële verslag van 2021, wat vorige week niet komt. Maar we hebben een belangrijke mededeling. Zuster Juliana was 16-jarig. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Goed, we gaan bidden voor de offer. Dank u, Vader. Dank u, Vader, voor alles wat u ons gegeven hebt. Alle grote dingen die we ontvangen hebben, Vader. Dat wij niet zelf kunnen doen. En wij willen u steunen, Vader. We willen u ook helpen uw koninkrijk op te bouwen met een klein beetje wat wij hebben. Vader, en ik geloof ook dat u straks met dat kleine beetje iets heel groots kan maken voor de kerk. Want die heb je al zo vaak kunnen bewijzen. Dat zullen we straks zien ook in het financiële verslag wat hierna zal komen. Ik dank u, Vader. Zegen iedereen die iets geeft. Zegen die handen. En dat die ook alles met de vreugde mag geven. En niet een gedwongen gevoel. Ik dank u, Vader. In de naam van Jezus. Amen. Voor de asjes op de offerdagen.
dulu. Ya, yes. Pertama ada sedikit perubahan, Dat is een kleine verandering. yaitu nanti setelah kita selesai ibadah ini akan langsung ada laporan keuangan. Na deze dienst zal meteen een financieel verslag worden doorgegeven. Karena 2 minggu yang lalu kita rapat 2 weken geleden hadden we een vergadering. dan laporan keuangannya itu belum selesai atau belum Financieel verslag ditayangkan was nog niet uitgelegd. karena Pak Max waktu itu tidak bisa hadir. Want de mars kon er niet aanwezig Jadi zijn. habis selesai ibadah jangan makan dulu, Dus dan oke? niet eerst gaan eten alsjeblieft. Kita dengarkan laporan keuangan. Dan eerst het verslag aanhoren. Haleluya. Ya. Halleluja. Habis itu baru makan. En daarna kunnen we eten. Nah, sebelum kita tutup ibadah kita, Voordat we deze dienst sluiten. 2 minggu yang lalu kita sudah ada rapat gereja Dus 2 weken geleden hadden we een vergadering. dan kita sudah umumkan yaitu kita sudah bentuk namanya SST Dus team. er is een SST-team gevormd. Itu singkatan dari Spiritual Support Team. Dat betekent spirituele steunteam. Ya. Nah, mereka adalah orang-orang yang siap melayani dan juga membantu untuk memimpin gereja ini bersama dengan Het saya. zijn mensen die gereed zijn om te dienen en ook willen leiden in deze kerk. Dan wow. Wauw. Ya. Dan kita bentuk tim ini supaya bisa melayani jemaat lebih baik lagi. We hebben deze team opgesteld zodat we deze kerk Dan beter geleid kan worden. saya kita mau perkenalkan dan kita juga mau doakan mereka. We willen met ze kennis maken en ook voor hen bidden. Saya akan panggil yaitu mulai dari Pak Max dan Ibu Wiwin. We willen Dan juga Pak ya. Dan Pak Riko dengan Ibu Dewi dan Ibu Agnes dan juga Pak Edi yang sudah di depan bisa maju ke depan. Silakan maju ke depan ya, menghadap kepada jemaat supaya jemaat bisa melihat wajah-wajah yang luar biasa ya, yang terjemahkan bawah. Ik Iya. zal gaan vertalen. Oke, ya, supaya jangan ada yang tidak masuk di dalam siaran berita. Goed, de beeldpot. Yes, mantap semuanya. Saya minta istri saya juga bisa maju ke depan. Ja, wat we Dan hier saya minta jemaat maju berdiri. Dengan mereka yang kita sebut sebagai SST Team Dit is een SST-team. yang bersedia untuk melayani Bapak Ibu semuanya Gereed zijn om te willen dienen. dan bersama dengan saya memimpin juga jemaat. Samen met Pastor Shanna deze gemeente willen dienen. Dan kami juga berharap supaya kalian juga membantu karena bukan cuma mereka doang yang bekerja. Oké, ja. Ya. Boleh diulang lagi? Dan saya juga minta jemaat juga untuk mendukung Ik hoop dat de gemeente ook dit team wil steunen. karena yang bekerja yang melayani bukan cuma mereka saja. Dus niet alleen SS-team dat werkt, Tapi maar kita ook semuanya. wij allemaal. Amin. Amen. Mari kita berdoa. Laten we voor hen bidden. Haleluya. Bapak, kami syukur buat mereka Tuhan Yesus. Vader, wij danken u voor deze mensen. Untuk SST Team ini ya Voor Tuhan. dit SST-team. Biar Tuhan saat ini Engkau yang memberikan pengurapan. Dat u dat u de salving geeft Ya, aan di hen. dalam nama Tuhan Yesus. In Jezus' naam. Engkau yang menyatukan mereka ya Tuhan Dat u Yesus. hen aanraakt. Sehingga mereka benar-benar Tuhan melakukan mandat-Mu ya Bapak. Dat ze ook uw mandaat, uw bevel zullen opvolgen. Bukan dengan kuat dan gagah mereka, Niet met hun eigen krachten, tapi oleh karena kuasa Roh Kudus. maar door de kracht van de Heilige Geest. Satukan mereka ya Tuhan. Maak hun één, Vader. Kekuatan Tuhan memampukan mereka. Geef hen de kracht dat ze in Kuasa staat zijn. Tuhan memampukan mereka. Dat de kracht van de Heer hun in Kami staat zijn. mengurapi mereka. U Di dalam nama salve Yesus. in Jezus' naam. Haleluya. Halleluja. Tuhan sehingga mereka Tuhan bersedia Tuhan untuk melayani, Om te untuk dienen, memberikan hidup mereka ya Tuhan. om hun leven te mogen geven. Sehingga jemaat ini Tuhan Dat deze gemeente boleh bertumbuh lebih-lebih lagi Tuhan. mag groeien en Lewat groeien mereka ya Bapak. door ons, door Kami hen. berdoa ya Tuhan. En ik bid, Vader, Sebagai jemaat Tuhan
dat deze gemeente Kami mau mendukung mereka ya Tuhan hen Yesus. zullen steunen, Vader. Bersama-sama membangun kerajaan Samen het koninkrijk wil opbouwen. lewat Lighthouse Mastri ini Bapak. Via de Lighthouse Kami Ministry. berkati mereka Tuhan. Wij zegenen hen. Di dalam nama Tuhan In Yesus. Jezus' naam. Haleluya. Haleluya. Kita masih tetap berdiri. Blijven Kita staan. menutup ibadah kita ini We dengan sluiten berkat. deze dienst met een Mari kita zegen. angkat tangan kita. Onze handen op. Terimalah berkat saat ini. Ontvang deze zegen. Kasih daripada Bapa. De liefde van de Vader. Karunia, the grace daripada Yesus Kristus. Genade van Jezus Christus. Dan persekutuan Roh De Kudus. gemeenschap van de Heilige Geest. Menyertai kita. Die bij ons is. Sampai Yesus datang kedua Jezus kalinya. terug de tweede keer terugkomt. Terimalah berkat ini. Ontvang deze zegen. Dalam nama Tuhan Yesus In de naam Kristus. van de Heer Jezus. Amin. Amin. Beri tepuk tangan. Haleluya. Ya, terima kasih semuanya atas perhatiannya. Dankjewel iedereen voor jullie aandacht. Sebelum kita akan makan siang bersama, Voordat wij avondeten gaan nuttigen, tahu aja Pak Chef. Nah, saya akan membagikan sukacita di hari Minggu ini. ik wil met jullie delen de vruchten die wij hebben ontvangen deze zondag. Ya, saya harap kalian masih bisa memberikan waktu sebentar aja. Ik hoop dat jullie nog wat klein beetje tijd hebben. Karena apa? Omdat waarom? Karena kita akan sama-sama merayakan hari ulang tahun Ibu Gembala kita, yaitu Ibu Juliana. Verjaardag van Juliana vieren. Ibu Juliana maju ke depan. We vragen Ibu Juliana om naar voren te komen. Tepatnya sih ulang tahunnya itu kemarin ya Bu. Tanggal berapa Bu? 26. Wah, saya kasih mic dulu. Zij is de 26e jarig. Gisteren dus. Dan kemarin, wah, kuenya udah datang nih. Ya udah, karena kuenya udah datang, kita nyanyi bersama dulu ya, bersama-sama dulu ya. Kita akan menyanyikan Langsal Slaver. Mungkin Ibu Juliana bisa berdiri di sana, ya. Pak Asya mungkin bisa juga ikut maju ke depan. Oh ya, foto. Langsal Slaver, Langsal Slaver, Langsal Slaver in the Gloria, in the Gloria, in the Gloria. Langsal Slaver, Langsal Slaver, Langsal Slaver in the Gloria, in the Terima kasih, thank you so much. Nah, seperti khotbah kita hari ini itu mengenai perkenalan gitu ya Bu ya, hubungan. Nah, jadi Zoals het prediking net, het is over relatie en zo. ya, jadi ada istilah tak kenal maka tak sayang. Dus ze zeggen, als je je niet kent, dan heb je die persoon ook niet lief. Saya ingin tahu siapa di antara kita semua yang kenal dengan Ibu Juliana. Coba angkat tangannya dong. Wow, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000. Wow, beri tepuk tangan. Ternyata banyak juga followers ya Bu ya. Di Maastricht ya, gak kalah ya Bu ya. Ya. Jadi ini kita kalau kata Bu Juliana kan kita harus lebih mengenal lagi ya. Dus zoals Ibu Juliana zei, wij moeten elkaar beter leren kennen. Ya. Sekarang kita mau tanya dulu dong. Tahun ini Ibu ulang tahun yang keberapa tahun sih? Ik wil vragen, hoeveel verjaardag is het? Saya 53. Wih, sejak 53 tahun. 53 tahun yang lalu, 53 jaar geleden, Ibu dilahirkan di mana ya? Jakarta, ben ik geboren in Jakarta. Jakartanya di mana Bu? Jakarta tuh luas banget. Siapa? Jemaah. Oh enggak kan, makanya kita tanya langsung yang ini dong. Di Jakarta, Jakarta Pusat. Oh, di Jakarta Pusat.
Center van Jakarta. Oh gitu. Nah terus ibu itu anak keberapa dari berapa bersaudara? Anak kedua dari 4. Saya tweede broer en zus. Nah kita tanya dulu, warna kesukaan ibu apa sih? Wat houd je van? Tergantung buat apa. Gak masalah ya, favorit. Biasanya nih paling ini. Favoritnya sebenarnya sukanya warna hitam, putih, biru, merah. Wih, banyak juga ya. Heel veel. Ilfil ya. Nah, ibu menerima Yesus itu waktu itu pada usia keberapa? Karena beliau adalah pendeta ya. Zij vroeg wanneer zij Kita boleh Jezus is aangenomen, omdat zij pastoor was. Dia 17 tahun. Wow, pada umur 17 tahun. Wow, dahsyat. Nah, apa keputusan ibu waktu itu mau mengikuti Yesus? Wat is de beslissing dat je de Heer ging volgen? Mungkin ini bisa jadi kesaksian buat yang lain. Misschien wordt dat een Saya itu getuigenis. lahir, mungkin bisa duduk kali ya. Oh ya, itu boleh duduk biar santai. Jadi saya itu dilahirkan di keluarga Buddha. Ik ben geboren in een boeddhistische familie. Iya, tapi saya itu ke sekolah Kristen. Ik ben naar school gegaan, naar een christelijke Jadi saya school. sudah sering dengar, tapi saya tidak percaya. Ik hoorde al heel vaak, maar ik geloof het nog niet. Tapi ketika umur 17 tahun, Maar toen ik 17 jaar oud jadi mau word, 18 gitu, bijna 18, saya ikut satu gereja, yaitu gereja Pak Edilio. dus ik ging naar een kerk en dat is wat de kerk van Edilio. Ikutnya itu di cell group gitu ya. En een celgroep. Jadi cell group itu dekat tetangga saya. Dus de celgroep wordt gehouden met de buren. Dan saya diundang, En ik werd dan saya uitgenodigd ikut. en ik ging dus mee. Dan di situ saya pertama kali ngerasa ada sesuatu yang luar biasa di tengah-tengah ketika kita bersel group ya. Dus dat is de eerste keer dat ik een gevoel krijg te midden van de celgroep. Dan Spesial kemudian, gevoel. ya, kemudian saya pulang ke rumah. Toen ging ik naar huis. Terus dia itu juga sebenarnya saya pernah juga ikut sebelumnya, tapi belum memutuskan benar-benar oke, saya mau ikut Yesus. Dus ik ging wel naar de celgroep, maar ik heb nog niet besloten om de Heer te volgen. Jadi tapi ketika itu saya merasa kesentuhan. Maar op dat moment voelde ik dus de Jadi liefde van ketika God. saya di rumah, saya berdoa. Toen ik thuis was en ik bad, dus Dan saya merasakan ada kasih Allah yang turun di dalam kamar saya. en zo voel ik de liefde van Dan God. di situ saya tahu bahwa ada Yesus yang sudah mati dan memberikan hidupnya buat saya. En daar ervoer ik dan Itu dat secara de singkat. liefde van God. Dat is kort samengevat. Oke. Oké. Ada lagi yang mau bertanya sesuatu kepada Zijn er Ibu Juliana iemand mumpung wil beliau di vragen aan sini? Ibu Juliana? Ada? Kennen jullie haar goed of niet? Kalau kalian nanti jangan lupa ya like, comment, dan subscribe ya IG-nya atau ada. Yang mau tanya siapa tuh? Ibu Tris. Coba saya kasih dulu ininya ya. Coba maju ke depan kali ya kak ya. Oh itu jangan pakai ini aja. Saya tahu. Oh, kapan ketemu pasien? Ketemu pertama kali. Wanneer hebben jullie elkaar ontmoet, Asjan en Ibu Juliana? Sebentar saya ulang pertanyaannya. Ik herhaal mijn vraag. Ibu Juliana, kapan pertama kali ketemu dengan Pak Asyan? Oh, Waar heb je voor het eerst Asjan ontmoet? pertama kali saya ketemu pasien itu waktu saya datang ke Aachen. Dat is toen ik het eerst naar Aachen kwam. Ya, jadi itu di tahun 1989. In 1998. Jadi saya 89. 1989. Dus Di mana 1989. saya itu sesudah sekolah bahasa, saya itu pindah ke Aachen. Dus nadat ik gestudeerd heb voor de taal, Dan toen ben ik naar juga Aachen terus gegaan. saya
saya mesti mulai studi. Ya, saya sekolah kimia dulu. Dus ik leerde kimia, apa is kimia? Scheikunde. Ya, terus jadi di di persekutuan Indonesia, ya, student Indonesia. Ja, de celgroep en dat noemen ze huiskring, zeg maar, een soort huiskring van de Indonesiërs. Ya, jadi dulu bukan gereja, banyak Vroeger was het nog geen kerk. dan saya datang ke sana. Dus kwam ik daar. Dan di situ saya pertama kali ketemu ya Pak Asyen. Dat is voor het eerst dat ik aan Tapi baru kenalan ya, belum jadi pacaran. is de eerste Prosesnya masih lama. nog geen verkering. Ya, oke, itu doang. Nou, dat was het. Ada lagi yang mau bertanya? Saya masih berikan kesempatan. Mau tanya? Udah lama ya. Kan karena apa? Karena ibu gembala kita ini jarang datang ke sini ya. Omdat wij Ibu Juliana zelden hebben gezien en ze kwam hier zelden, dus nu is de gelegenheid als jullie iets willen vragen. Iya, jadi kita sepakat ya kontraknya Bu Juliana diperpanjang. We zijn eens dat het contract verlengd wordt. Ya, terima kasih Bu Juliana buat sharingnya. Terima kasih juga. Dankjewel Ibu Ja. Juliana, ook Nou, dankjewel voor jullie allemaal. Waktu yang dinanti-nanti akan segera kita laksanakan. Dat is de verwachte tijd zal wel aanbreken. Ya, tapi sebelumnya saya meminta kesediaan Pastor Asyen untuk memimpin doa buat Ibu Juliana dan Wij willen vragen Pastor Asyen om te bidden voor Ibu Juliana. dan saya Maar juga- sebelum lupa, ada hadiah dari jemaat. Oh gitu. Oh ya, kita juga ada hadiah spesial dari buat Ibu Juliana yang Dus we sedang hebben nou een cadeau voor Ibu Juliana. Coba saya minta kesediaan Pak Max untuk serah terima hadiah kepada Ibu Juliana. Coba Aliciana cantik sambil mainkan musiknya. Ya, kita nyanyi sekali lagi ya. Ya, panjang umurnya, langsung selesai. Tunggu Pak, sabar. Even wachten. Sini agak ya. Panjang umurnya, serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, serta mulia, serta mulia, serta mulia. Saya minta kesediaan buat jemaat untuk bangkit berdiri. Ya, saya minta, bukan saya mendoakan karena saya suaminya. Saya sudah mendoakan. Ik heb voor haar al gebeden en ik ben trouwens haar man. Saya minta Ibu Wiwin yang mendoakan. Ik vraag jullie in om te bidden. Ya. Dan kita minta semua jemaat untuk menadahkan tangan ke arah Ibu Juliana Zullen we supaya kita vragen berdoa onze handen bersama-sama op te buat Ibu heffen Juliana. met Ibu Juliana. Ik zal voor in het Nederlands bidden. Hemelse Vader, wij willen u danken, Heer. Dank u wel voor het leven van Ibu Juliana, Heer. Dank u wel, Heer, dat u trouwe dienaar, Heer, dat u haar zo zegent met de leeftijd van 53 jaar. Dank u wel voor uw bescherming. Dank u wel voor uw zegeningen, Heer. Dank u wel voor uw salving. Dank u wel voor uw wijsheid en inzicht, Vader. Heer, ik geloof, Vader. Wij allemaal geloven hier als een gemeente dat wij een geestelijke moeder hebben als Juliana. Een geestelijke vader als Asyen, als Harman. Daarvoor willen we u danken, Heer. Dank u wel voor haar leven, die toegewijd is aan u en aan uw volk, Vader. Aan uw kinderen hier in de Lighthouse gemeente Maastricht, Vader. Daarvoor willen we u danken, daarom willen we haar zegenen, Heer. Dat u haar zo rijk
zoals uw woord zegt, dat zult u haar geven. Daarvoor wil ik danken, Heer, voor deze dag. Dat u zo goed bent voor haar en haar man, Pastor Asje. Dat wij hier te midden van u, Heer, en van haar, ja, Heer, gemeente. Heer, dank je wel. Dank je wel dat u zo goed bent. Zegen nogmaals haar leven rijkelijk. In Jezus' naam. Amen. Amin. Kami berdoa juga Tuhan buat makanan yang sudah tersedia. Wij bidden ook, Heer, voor het eten die al klaar staat op de dranken. Berkati fellowship kami ya Tuhan. Zegen onze samen Di zijn. dalam nama Tuhan In Yesus de naam van Kristus. Jezus. Amin. Amen. Karena hari ini Ibu Juliana berulang tahun, Omdat Ibu Juliana vandaag jarig, of gisteren eigenlijk, maar vandaag vieren we samen. kita akan makan siang gratis sebagai traktiran dari Ibu Juliana dan Lifehouse Pastri. Dus vandaag is het eten helemaal gratis. Is een tractatie van Ibu Juliana. Ya. Oke, terima kasih semuanya. Tuhan Yesus Dankjewel berkati. allemaal. Ook dankjewel voor iedereen die al bereid is om te koken. En lekkere dingen zag ik daar. En ook voor Katrina. En die heeft lekkere ode meegenomen. En voor Linda is ze ook groenten gekookt. Diana. Agnes. En Stefan heeft ook wat gemaakt. Ja, en als ik vergeet, Ita heeft ook nog bami gemaakt. Nou, heerlijk hoor. Dus smakelijk eten en geniet Ja, ervan. voordat wij aan de ene gaan, even een kleine mededeling. Onze zuster Kelly ligt, heb ik net gehoord, ligt nu in het ziekenhuis. Dat we ook aan haar gedenken, dat we ook een gebedje gaan doen. Kort gebedje. Vader in de hemel, wees met Kelly, Vader. En ik weet wat ze heeft, maar u bent het, Vader, de genezer die haar kan genezen. In de naam van Jezus. Amen.